Buskol manen. Buskol manen ti ilaw na eh. Kaso makain todo naman ng brad. Ning. Napagas buko. Ayun o. Halo-halo. Kuma. Ning. Nagmayat. Nagpinaw. Nagpino. Ning. Buskol. Asam na tayong tinag naman dirabin na eh. Sus. May nga paghalo-halaw. Libre. Kaya tag. Asam na tayong kuha naman nilay. Dawa. Yelo. Alis tilugan.